Sasi, ansou kis me lel Pohnpei, Sasi kaudok. Dene pekihda Sasi, kaunopkihpene, kaun namba waluh dene, se kihong Sasi Olik, Sasi okihpene kapakapen Sises. Samat me ketiket nanleng, mweimwei en pweida, kupwuromwi en wiawi sampah duwehte nanleng. Ketikihdo rahnwet at tungoal kaukaula. Lapwasang kiht dipat, duwe kiht me kin lapwahda koaros me kin iedipehng kiht. En dehr kahluwahng kiht rehn me ketiket mwahu kan. Nekitkit sang ni me suwed, mweimwihte mwein, wiewia oh wahu kohkohlahte. Amen. Ngehi sek kalahngan en kumwail Olik, Sasi kaudok en imwisekla. Ngehi sek pwurehng sek pekihda, Sasi Sounkoul pahn kahluwa Sasi nah pahn koul de ansou Sasi en sawas, wia Sasi sawas. Peki pwa ma Sounkoul kaunen wehi de kama, ina me kan sek pil ien wa me sawas pahn kan kihkihla loale.